¿Alguna vez se han preguntado qué hay debajo de la superficie de la Tierra? El pozo superprofundo de Kola podría guardar el secreto más escalofriante. En los años 1970, científicos rusos perforaron 14 kilómetros en la Tierra. Bajaron micrófonos y escucharon sonidos aterradores, gritos y lamentos humanos. Los trabajadores huyeron y el proyecto fue sellado. ¿Era un portal al infierno o un fenómeno geológico? ¿Ustedes qué creen? Comenten abajo y suscríbanse para más historias de miedo.